Dzieciaczkiem. Ja kupiłam sobie w Częstochowie Labubu, ale nie takie ordynarne, w takim opakowaniu jak każda Labubu, tylko kupiłam sobie taką mniejszą serię na zawieskę. Opłacało się, bo opłaciło mi się, ponieważ kosztowało 20 zł. Niedrogo i prześliczny. Tam były po 60, po 300. To było mi żebreć. I takiej miłej pani, takiego ładnego. Jeszcze tu magnesy leżą w kuchni na lodówce. I nawet proszę, jeszcze meblem. Mówił takie. Widzicie? Labubu. Fajna.